karabaye Hera zala domesta soma Fukama wumva ko aho warutuye wahavuye wakintuwe Mana ishimwe Aho narinuye ntabwo ariho ngituye Yesu yaranyimuye ntabwo ariho ngituye Yesu yaranyimuye ntabwo ariho ngituye Aho narinuye ntabwo ariho ngituye Amen Nawe nitwa Irambona Kenefu Irambona Kenefu Kinywani Kubesha riki Hallelujah Murakumvishe cyangwa nako mumvishe ngasubiremo w'Imana reka haguruke dukomera Imana yo mwijuru amashimeshe cyane umuhereze mikrofone nimba yadukunza aratubwira nimba yatwaza aratubwira Hallelujah yarakibirinduye akicara hejuru Yesu wacu ni muzima ese ni muhumure Yarakibirinduye akicara hejuru imushyiraho we nta kibazo Hallelujah. Hallelujah. Njawa nakubwira ijambo rivuga ati Yesu yarakibirinda akicara. Komera. Tela sala. Babota. Shanoma. Agiye kwicara n'abantu bakuzonze. Hallelujah. Bicarire. Baragaza. Tumurakaza byicarira. Yego. Yarakibirinda. Kibirindure nukuri aho narinuye ntabwo ariho nyituye Yesu yaranyimuye ntabwo ariho nyituye aho narinuye ntabwo ariho nyituye Yesu yaranyimuye ntabwo ariho nyituye Karabaye Hera zala domesta soma Fukama wumva ko aho warutuye wahavuye wakintuwe Mana ishimwe Aho narinuye ntabwo ariho ngituye Yesu yaranyimuye ntabwo ariho ngituye Narinuye ntabwo ariho ngituye Yesu yaranyimuye ntabwo ariho ngituye Narinuye ntabwo ariho ngituye Yesu yaranyimuye ntabwo ariho ngituye Narinuye ntabwo ariho
kenefu Kinywanyi. kinywanya kubeshera iki? haleluya Murakumvisha cyangwa nako mumvisha ngasubiremo. Kinywanyi. Haleluya. bisobanura ngo iki? Kinywanyi bisobanura ngo iki? Umunywanyi. singibyo byose se. Kubeshera iki? Bose. none mwoka byara Imana irahari. Irahari. Amen. Amen. Reka uyu mwana akiri hano nakire mama we. Yarambwiye ngo ngiye kukuzanira umwana umunderere. Sanzwe nkwemera uri umubyeyi wanjye. Ariko abana wampanuriye bankomotseho. Yesu yarabakushije kuko babivuze. Mama twubashye amavuta y'Imana kuriho. Reka atera intambwe dukomera Imana yo mwijura amashyi. Nawe ze aturamutse. Imana ishimwe. Haleluya. Yesu nashimwe. Amen. Bamwe mu bo twatangiranye benshi bagiye babivamo, abandi nabo bararegetse, ariko mwami njye unkomeze. Yesu mwiza ntusige, Yesu mwiza ntusige, kuko usize njyewe nabura, ariko mwami njye unkomeze. Amen. Tela as edole. Tela. Edi. Tela. Edesa. Edekon. Hallelujah. Edestika. Amen. Amen. Haleluya. Nimumvugire ngo iki? Imana. Mvugire ngo Imana. Imana. Mvugire ngo Imana. Ugize ngo iki? Imana. Ugize ngo iki? Imana. Aya masiwe. Imana. Aya masiwe. Imana. Amasiya we. Imana. Amasamasi. Imana. Ugize ngo iki? Imana. Ugize ngo iki? Imana. Amasariye. Imana. Muhaguruke. Imana. Amasariye. Imana. Imana we. Imana. Imana we. Imana. Yego.
Haleluya. Hashimwe Yesu udukura hirya inyuma y'ishyamba. Haleluya. yari yagiye na ije yagiye tara rasalo rashanoma adikala pera siwida. Amen. Yego rata. Haleluya. Amen. Amazina nitwa Uwineza Jeannette, ndi umugore murabibona. Imfura yanjye yitwa Irambona Kennedy, yiga mu wa 6 primaire. Ikirondafura ni Irambona Kenneth, uwa 3 ni Irambona Kenneth. Itorero ni Sorowamu Pentecote Ministries. Grace ndamukunda. Njya mwibuka kera metsuyo kwa Papa Sara. Kwa Papa Sara. Haleluya. Ibindi Yesu naduhana umugisha ntuyemo, ruraza hirya gatoya haruguru y'iriya sitasiyo. Amen. Haleluya. Yesu tumuzamure icyubahiro. Erekeza ibiganza ku muhungu wanjye. Si wamumpaye, tiwavuze ngo uramumpaye. Yarabimbwiye. Akaba karaba ntabwo nzongera guhanura. Erekeza ibiganza. Tuvuge ngo iyeri muhike. Umugisha. Ibintu Imana ibiri gukora ntabyo muba muzi. Icyo tuzi neza nuko Imana ihari. Imana ishoboye bingahe? Wabyumvishe mama? Twasenze Imana urabyibuka? Nta hepfo nta ruguru. Kwenda gupfa. Tumwikirize. Amen. Twikirize. Haleluya. Ntacyo twabona twavuga. Mureke mbabwire. Erega iyi Imana twayikoreye guhera kera. Ntabwo ari iby'ubu. Turaho ngaho yavuze kwa Papa Sara kwirirwa twihinagura mu ivumbi, tuzamuka nsuzumira urushako. Imana yarakoze. None mu magambo yayo yatubwiye iduhaye mu mwana wayo, umukozi wayo. Ongera uyinkomerera amashi, uyikomera amashi. Mbisama nta wundi muntu nibagiwe, abaje nyuma mwese mwiyumve mwikaze. Ibi bintu nawe umuntu aguhaye ngo ubikore, nahamya ntashirikanya ko utabishobora. Gahozo Imana iguha umugisha. Reka haguruke dukomera Imana mwijura amashyi nubwo yagira gutya gusa. Intebe zuzuye urihangana. Umukozi w'Imana Gahozo, Imana iguha umugisha mama, kandi ugubwe neza mu nzu y'Imana. Tuvuge ngo amen. Yesu ashimwe cyane. Abantu bose bankoreye ama surprise. Group rumuri Imana ibaha umugisha. Siraheli Imana iguha umugisha. Imbaraga z'Imana zikubeho. Tuvuge cyane ngo amen. Amina. Hanyuma umuntu muri kumwe mumfatire mu kiganza, mubwire ukuntu mumbwirira. Mumbwirire ngo igihe kirageze cyo gukora kw'Imana. Igihe kirageze. Igihe bavugiye, igihe basakurije, igihe bakudepasa. Igihe kirageze. Hela siwidaha. Imana yakira komeye. Yinkorera amashiyo. Haleluya. Ni mumwikize. Amen.
Amen. Amen. Amen. Musenye kangahe kuva aho wakiye? Nta na rimwe. Nikubayeho wakishima. Ube gusenga. Utisenge. Usenge. Ubane n'Imana uterete. Wikumva? Rugamba rurakomeye Mana ntube kure yanje. Urugamba rurakomeye Mana ntube kure yanje. Murinda Mana ugushikamije umutima uzamurinda zaba amahoro ugushikamije umutima uzamurinda Mana ugushikamije umutima uzamurinda zaba amahoro ugushikamije umutima uzamurinda Mana ugushikamije umutima uzamurinda zaba amahoro umushyitsi aratiketi tefo. Hallelujah. Ariko Imana irambwiye ngo ntiyakubeshye. Uyu munsi turi tariki zingahe? 20. Imana irambwiye ngo sengera itariki 2 z'ukwezi kwa gatandatu. Uzagaruka hano tugurira intebe 10. Hallelujah. Imana ikoze ibintu bingahe? 2. Pela esi tambara amena nakitalasi. Ariko Imana ivuze ngo vuga ndavuga. Ntabwo abanyangira njyavuga. Mavota. Hallelujah. Manishi. Nabone kuzadushimira. Uzazugira ute? Zaba zabonetse. Tuyikomera amashi. Hallelujah. La palasi. Hanyuma mfasha guhanura. Erekeza ibiganza kuri uyu mwana w'Imana. Dekera siri w'Imana. Mana irambwa ngo nikubwira ngo umutima wawe maze imisi ubabaye. Ariko guhera uyu munsi urasetse. Hallelujah. Penita Elai. Ntabwo Imana izaguha ibikubabaza. Imana iguhaye ibyo ukeneye. Price. Kristo arambwa ngo akubereye ndiho.
mumvugire iki Imana. Haleluya. Mwature hano muvuga ngo mu minsi 10 Imana ikoze igitangaza. Haleluya. Bivuge neza. Gifatika. Imana ikoze iki? Igitangaza. Mumvugira ngo Imana. Imana. Vugira ngo iki? Imana. Na Jehova Jireh. Imana. Na Elishadai. Imana. Gutika gutora. Imana. Vugira ngo Imana. Imana. Imana, Imana. Imana. Imana yacu. Imana. Imana yera. Imana. Vugira ngo Imana. Vugira ngo Imana. Ugize ngo iki? Ugize ngo iki? Ugize ngo iki? Komera Imana amashyi. Hallelujah. Twikirize. Hallelujah. Hallelujah. Imana ikora cyangwa ntikore? Ikore. Mumbabarire. Tujya kwakira ijambo ry'Imana n'abahanzi. Hallelujah. Hallelujah. Twongera hallelujah. Hallelujah. Twongera cyane hallelujah. Hallelujah. Haleluya. Mbaza abantu ngo muranzi kuko murangendana. Ahubwo ni wowe mbaza ngo uranzi. Hari ubwo mba naganiriye nawe cyangwa nagusuye. Tureba abantu nageze iwabo muri iri teraniro akavuga ngo Grace yaransuye. Gira gutya. Mwababonye ni bangahe? 1 2 3. Turi nk'abantu bangahe uko mureba? Ntituri benshi. None ubu mu by'ukuri ubu ngubu ko mu nkunda mbizi nanjye nkaba mbakunda. Amen. Amen. Iyi Imana ivuze ntimubyumva. Bro ndahaza aho utuye. Ariko Yesu akuzi kuruta Grace. Umwaka utaha mu mezi ya mbere igukoreye ubukwe bushimishije umutima wawe. Sinzi nimba uri umusore havangirwa wahanuye. Mane Umusore ariko shimwe. ibyo byose uri we. Uri we. Niwe. Uri umusore. Reka nkubwire. Nzaba mpari nanjye nagereka akaguru ku kandi. Ntabwo nabivamo. Amen. Hallelujah. Amina. Kongera hallelujah. Amina. Imana nizaje. Imana igukoreye ubukwe bwiza. Hari akantu so kari kwipanga. Imana ibitiye hirya kuri fiance we. Nishimwe. Urayumvisha? Kireka kica. Imana irakurituriye. Ikubise itababa. Mane shimwe. Ku mutima. Babarije. Girira Yesu ibiganza gutya. Hallelujah. Hallelujah. Ariko Imana itabara. Tabare. Kristo aze. Aze. Shalawe dikedideka. Ibi bintu tubigumyemo gakira bukagira ute? Bugaki. Ariko turanezerewe rata. Turakomeza tugende tubwira Yesu atureberemo. Hallelujah. Mumbabarire. Tugiye kwakira abashyitsi mu minota ingahe? Nayo ni myinshi. Ni 2. Ngo ndimo ndumva umuntu wagira ngo ndahetse. Iri ni ituro ry'umuhamya. Aya masira yayotere. Abachi. Yeah.
cyangwa ntakore akore